Asam hasteo tui lom soi tongma bai jengjalor klalai jak lukuni ganawa bas thangi basa ka tipra motha bodol ni bekhak tui chamung nungno horjakmani mampli nukjaka bara hakotani obahai hamya jorawa ganawa tongoi kha hini saka social media ni bising tui tipra motha bodol ni supremo bubagra prodit kishor manik deborma Shal kolok romoi choye wati wama bai asam hasten lukurok jengjalok kalaijak aroni lukurok ni no khuk tui tola kelekjak kuwagi thangbai ka laharok malmata ni khoti rok no kari bok kabangma borok no langma arika tabuk bok kamajak kabangma borok no rutugi manyako belai jora kesep ni bisingte na tabuk tongoi tonglaijak asam ni lukurok borok ni dukho no sawi sabaya borok ni amti halok no nugui kha khamjaka tripura haste ni tripura mothani kashku bubagra prodit kishor manikya bini phasingti chubachuni yak rakhabo asami lukurokno chamung numungno karibo nangmani kwbangma mani khunirok ri ro horjaka thungrungno ulotoni ui khoroksa borok kangui tei masa borokno chubachu rekha prodit kishor manikya bubagrani omti samungno belaino srungjaknaite je chuksak joton asami lukurokni bage chubachu khaina chaitungna nango bio report kokhrang